Bagi ruang. Ini menunjukkan bahwa Barisan Nasional ini sudah begitu ketakutan kepada kuasa apa? Kuasa rakyat yang sama-sama kita pelihara. Semasa di parlemen kemarin saya dapat SMS bahwasanya satu laporan polis dibuat oleh seorang pengurusi JKK mungkin di Keningau untuk menghalang Datuk Seri Anwar datang. Kenapa Barisan Nasional sampai begitu tegama menggunakan taktik yang kebudak-budakan? Nah, saudara sekalian, saya bisik pada Datuk Seri tadi bahwasanya semangat kita hari ini lebih, bukan sama tapi lebih daripada apa yang kita saksikan pada tahun 85 apabila semangat KDM menukar kerajaan bersama-sama daerah kami. Datuk Seri, rekan-rekan yang hadir ini datang jauh. Baru-baru ini saya bersama dengan Datuk Richard di rumah beliau di Sepulut, dan juga kami pergi ke Pegalungan. Dan saya sendiri melihat bahwa rekan-rekan kita, terutama sekali penduduk Pensiangan ini, sudah bersedia untuk bersama-sama dengan rekan-rekan bukan saja di Sabah tetapi di seluruh Malaysia sekali untuk menukar kerajaan pusat. Saudara-saudara sekalian, kita beruntung pada kali ini karena pemimpin yang kita agung ini, Datuk Seri Anwar, sempat datang sini. Beliau ini di parlemen baru pergi ke Prancis 2 hari. Kita tidak sadar bahwa beliau ini hilang daripada parlemen 2 hari. Saya ingat dia pergi ke Kelantan ke Johor, tahu-tahu pergi France. Pasal apa, saudara sekalian? Beliau menerima anugerah di France. Beliau bagi tahu semasa 2 hari di France, beliau dapat menemui pemimpin antarabangsa. Kalau pasal networking antarabangsa ini, janganlah Datuk Seri Najib lawan sama Datuk Seri Anwar. Tiada akhir. Saudara sekalian, kita baca dan tahu. Saya bukan berucap di sini untuk angkat kaki kepada beliau, tapi setakat untuk kita menyadari kita bersama dengan seorang pemimpin dalam Malaysia ini yang telah melalui kesengsaraan demi untuk memperjuangkan rakyat. Beliau dipenjara 6 tahun, menang dalam mahkamah pertuduhan. Beliau dipukul, diaibkan, dimalukan dalam penjara. Kalau orang yang calang-calang ini sudah patah semangat, tetapi beliau sekali lagi dituduh, menang lagi, dan beliau bersama-sama kita, saudara sekalian. Harus kita ambil kira, harus kita dan perlu kita hargai pengorbanan seorang pemimpin. Itu sebabnya, saudara sekalian, saya beralih kepada perkara apa yang saya ingin terangkan di sini, bahwasanya saya akan terangkan kenapa saya meninggalkan Barisan Nasional. Saudara-saudara di sini kenal, pertama sekali rekan-rekan saya yang masih APKO, yang mantan APKO, yang bakal menyertai perkataan bahwa saya adalah mantan timbalan Presiden Parti APKO. Parti APKO ini, saudara sekalian, dulunya jenama dia PDS, Parti Demokrat Sabah. Ditubuh di rumah saya sendiri jam 6 pagi apabila Tan Sri Banu Dempok datang dulu ngajak saya untuk menubuh PDS.
Tujuannya ialah supaya ada jambatan rakyat apabila PBS ini kalah. Ini PBS ini macam lagu apa itu Romo Mata Buaya. Mau giduk-giduk gumuli-guli. Oh tidak. Masuk barisan, keluar barisan. Ya. Lepas itu masuk lagi balik. Nah, saudara sekalian, bukan senang untuk meninggalkan satu parti yang kita tumbuh sendiri. Saya bukan ahli biasa bersama dengan Datuk Majo dan rakan-rakan, bukan senang. Tetapi saudara sekalian, saya selalu mengatakan saya sangat menyintai parti aku. Saya sayang parti ini. Saya sayang dengan rakan-rakan dan pemimpin dalam parti. Tetapi saya lebih cinta dan sayang kepada rakyat. Itu sebabnya saya meninggalkan bangsa. Saya melihat saudara sekalian, kita dalam APKO, dalam Barisan Nasional sudah puas. Dari masa PBS dulu, APKO ini kita teriak-teriak. Kita menyampaikan permintaan hasrat rakyat dalam forum, dalam masyarakat, dalam majlis ataupun sesi parlimen, masyarakat Barisan Nasional, masyarakat ESKO Barisan Nasional, dan juga dialog-dialog dengan menteri-menteri. Tetapi saya lihat sudah sekalian, apa yang tindakan, respon kepada kita ialah di dalam forum, dalam perbincangan dia bilang ya kita cantik, tetapi tidak ada tindakan. Isu PTI saudara sekalian, isu kemiskinan Sabah, isu NCR, isu kekayaan wang ringgit Sabah yang diambil 95% itu, kita senantiasa ambil peluang untuk menyampaikan kepada pemimpin kerajaan, tapi tidak. Nah saudara sekalian, dalam sesi parlimen ini, oleh karena mungkin pihak berkenaan terlalu marah kerana saya meninggalkan Barisan Nasional, maka saya hampir-hampir tidak dapat berucap. Datuk Seri, saya hanya dapat 10 menit saja. Kalmarin dulu. Ya, speaker pura-pura tidak nampak ya. Jadi muncullah saya dapat peluang 10 menit, itu pun saya dapat krem. Sekali lagi saya mengatakan dalam dewan, saya tidak tahu Datuk Seri ada dalam dewan masalah. Saya mengatakan bahwa sesi kali ini adalah yang terakhir sebelum PR 13 dan juga sesi yang terakhir bagi Barisan Nasional, karena lepas PR 13 Pakatan Rakyat akan menjadi kerajaan Malaysia. Saya juga mengatakan itulah ucapan saya yang pertama dan akhir selepas saya berhijrah daripada bangku Barisan Nasional kepada bangku pembangkang. Saya dapat tepukan daripada rakan pembangkang, tetapi kawan-kawan lama dalam UMNO dan Barisan Nasional muram, macam muka dia macam Gajah Mada. Ada nampak lukisan Gajah Mada bila dia berlawan dengan Hang Tuah? Begitulah muka-muka mereka marah dengan saya. Saudara-saudara sekalian, PTI sekali lagi saya muatkan dalam ucapan. Saya bertanya soalan dalam parlimen, bolehkah kerajaan bagi tahu sama rakyat kenapa penduduk Sabah ini daripada tahun 60 hingga sekarang naik 390%. Sarawak 160, peringkat nasional 148%. Jawapan yang saya terima ialah ya, kenaikan kependudukan asal, ya penambahan biasa, kedatangan kerja asing dan sebagainya. Dan juga dia tahu yang last dia bilang PTI. Saya tanya kedua, adakah kerajaan sedar bahwa kehadiran PTI ini mengakibatkan banyak masalah kepada rakyat Sabah? Datuk Najib bilang tidak. Saya bagi tahu sama dia soalan kedua, saya ada statistik. Oleh kerana dalam soal jawab tidak masalah, saya katakan saya akan muatkan perkara dan ucapan saya. Tapi apa macam 10 minit saya dah bagi. Tidak apa. Tapi saya sempat sampaikan bahawa masalah yang kita hadapi mengenai dengan PTI. Selalu saudara kita katakan PTI, apa itu PTI? Pendatang tanpa izin.
Bagaimana kita izin dan tidak izin dengan pendatang? Izin artinya mereka datang melalui imigrasi dengan paspor. Itu ada izin. Tetapi yang tanpa izin, yang datang tidak ada paspor. Nah, saudara sekalian, saya beritahu sama Datuk Sri, pendirian saya qualify terangkan soal PTI ini. Yang diberi IC, kita tahu saudara sekalian, di Sabah ini sudah 899.000 yang ada di sini, yang dikenal pasti. Tapi ramai mengatakan sudah one to one, satu tempatan, satu PTI di Sabah. Bayangkanlah saudara sekalian masa depan kita. Saya tahu di sini pun banyak juga ini. Di Tuaran ini saudara sekalian, dan saya tahu di tempat-tempat lain kalau tamu-tamu kita panggil tamu lah. Saya begitu Nazir, tamu ini pasar mingguan, kita panggil tamu pada Sabah kan. Tengoklah di mana orang kita. Sudah dihimpit-himpit. Ini sedang punya apa ini? Lepas itu saudara sekalian, dari segi keselamatan 80% jenayah ini siapa yang anggaran? Kementerian Kesehatan membelanjakan 12 juta ringgit untuk membiayai kesehatan orang asing. Sedangkan kita pun kapar-kapar dengan perkhidmatan kesehatan yang masih rendah berbanding dengan di semenanjung Malaysia. Lepas itu saudara sekalian, sudah kita tahu bahwa mereka ini sudah jadi pengundi, bukan pengundi hantu, pengundi betul ini. Sudah 250.000 mereka kita sudah semak. 250.000 setakat Desember 2011 pertama. Kita bawa ini. Selain daripada isu saudara sekalian, kita juga bawa tentang tadi saudara Dato' Richard mengatakan kemiskinan. Nah saudara sekalian, ingat pada tahun 1963 semasa kita ini diajak menunggu Malaysia, janji antara lain ialah Sabah sama-sama maju dengan wilayah-wilayah di Malaysia. Apa jadi sekarang saudara sekalian? Kita ini buncit. Saya pakai perkataan tempatan lah, buncit. Yang last. Negeri kita kaya dulu dan masih kaya, tapi rakyat miskin. Apa hal ini saudara sekalian? Oleh kerana dari dulu selama 49 tahun kita ini dianggap sebagai anak tiri, tetapi dikenal sebagai fixed deposit. Fixed deposit ini hanya bulan raya. Saya tidak tahu fixed deposit itu untuk kita atau yang 250.000 itu. Saya rasa yang 250.000. Nah, saudara-saudara sekalian, isu-isu insyad yang saya rasa dekat dengan hati saudara-saudara di Pensiangan ini. Kita melihat semasa di kementerian, dalam Kementerian Negeri dulu, saya menjelajah seluruh Sabah. Saya melihat tanah-tanah adat ini diambil, dibagi, diluluskan oleh kerajaan negeri kepada syarikat-syarikat. Datuk Richard Gunting mengatakan kita tunggu LA sampai mati pun tidak dapat itu LA. Saya mengatakan di sini saudara sekalian, dalam parlimen pun bisa mengatakan nenek-nenek kita ini dulu sudah tinggal di tanah bumi Sabah ini sebelum ada undang-undang, sebelum ada kerajaan. Kita bebas untuk menggunakan tanah, bukan? Hanya ketua kampung boleh selesai. Tidak ada peperangan antara kampung disebabkan pergelutan tanah, tidak ada. Ketua kampung kata ini sempadan, kamu oke selesai. Kita ini senang saja tuh. Semasa kerajaan penjajah datang, kita juga tidak digugat ganggu. Kita bebas, kita dapat title CL, PL, NT, FR, jenis berjenis-jenis. Tapi kenapa sekarang saudara sekalian, selepas kita merdeka, kita tidak dibagi keran? Anak tanah adat kita ini dibagi kepada syarikat-syarikat. Nah saudara sekalian, apa jadi dengan kerajaan kita ini? Saya sadar bahwa kalau saya terus memberi sokongan kepada kerajaan sekarang ini, kita di sini tidak mempunyai masa depan. Jangan tunggu lama, 10 tahun, 20 tahun,
tanah semua habis kepada syarikat-syarikat. Saya khawatir. Saudara sekalian, saya lihat apabila tanah daripada orang kita terlepas kepada orang lain, harganya melambung 10-20 kali. Tak mungkin orang tempatan dapat beli balik tanah itu. Tidak mungkin. Nah, saudara sekalian, semasa saya berjalan tadi dari kota Kinabalu di masih kawasan Papar, saya dimaklumkan, saya punya pemandu, dia tunjuk bukit di Papar yang baru naik gitu. Bilang, Datuk, itulah yang keluar newspaper. Saya bilang, apa hal? Tanah-tanah adat dirampas oleh syarikat. Karena lapangan kosong, tetapi ada jalan raya berturap pergi tanah. Mereka mengatakan bahwa ini ada tanah-tanah adat orang-orang tempatan. Saudara sekalian, ini kita tidak boleh biarkan. Apa macam pun kalau kita masih duduk pegang kaki sama BN dan UMNO ini, tidak ada penyelesaian. Kita bersyukur karena pada tahun 85 kita pernah tumbang sama Barisan Nasional kan. Betul. Tapi kita saja, tiada kawan di sana. Tetapi hari ini kita berjuang, kita ada kawan di Semenanjung, di Sarawak, dan kita ada pemimpin yang boleh membawa kemenangan kepada kita. Siapa itu? Anwar. Jadi sudah sekalian, saya berbincang dengan rekan dalam ARKO. Saya katakan, Tan Sri, tidak boleh, saya tidak boleh tahan sudah ini. Saya tidak boleh melihat masa depan orang-orang kita. Saya tidak ada orang lain, KDN tidak ada di Australia. Yang ada ambil PR adalah tidak ada di Amerika, tidak ada di mana-mana kecuali di Sabah. Saya katakan kepada beliau, saya tidak mau lihat orang-orang saya ini menjadi pelarian di tanah sendiri. Itu sebabnya saya tidak mau menyokong bangsa ini. Jadi sudah sekalian, oleh kerana saya hormat sama pemimpin, saya hormat dengan Tan Sri kerana kita sama-sama mendukung. Apa boleh buat? Beliau mengambil keputusan dengan rekan yang lain untuk terus sama-sama dalam Barisan Nasional. Maka saya dan beberapa rekan dalam APKO mengambil dengan Dr. Richard dan beberapa kawan mengambil keputusan untuk keluar Barisan Nasional pada 29 hari bulan Julai. Nah, saudara sekalian, RCI ini dilulus Februari, tetapi tidak diumum. Tapi apabila kita mengumumkan keluar Barisan Nasional, dia cepat-cepat bilang saya mau pergi Sabah. Datang pergi Sabah, tema dia apa? Siasat, siasat, siasat. Sampai hari ini pun RCI belum pernah bersuara. Dibagikan pun 6 bulan. Tinggal 5 bulan lagi sebelum pilihan raya. Dalam parlimen kemarin dulu saya mengatakan tugas pertama RCI adalah membersihkan senarai pengundi supaya orang-orang asing tidak terlibat dalam sistem demokrasi di Sabah. Ini harus diperhatikan. Saudara-saudara sekalian, perjuangan kita ini bukan alang kepala, memerlukan pengorbanan. Itu sebabnya bila saya mengambil keputusan dengan rekan-rekan, ada orang bilang, ini Datuk Bungkuring ini gila. Orang lari dari Pembangkang pergi Barisan, ada Hong. Tapi ini dari Barisan pergi Pembangkang, tidak ada Hong. Nah, saudara sekalian, saya memohonlah kepada kita. Setiap perjuangan itu perlu ada pengorbanan. Saya mempengurusikan satu anak syarikat Yayasan Sabah yang dikenal sebagai Sabah Sobul Berhad. Syarikat ini adalah flagship syarikat yang terbesar dalam Yayasan Sabah. Saya tinggalkan. Allowance-nya cukup makan, ya, cukup makan. Jalan first class, pergi masyarakat di luar negeri berkali-kali dan sebagainya. Saya juga ahli pemegang amanah Yayasan Sabah. Itu saya tinggalkan. Saya mau kembali bersama-sama rakyat. Saudara sekalian, saya pernah katakan kepada Datuk Seri Anwar, soal bertanding ini saya tidak penting. Saya pernah menjadi timbalan ketua menteri. Tidak apa lagi yang saya inginkan. Saya hanya mau melihat tanah yang kita cintai ini diperintah oleh satu kerajaan yang bersih, satu kerajaan yang prihatin, satu kerajaan yang adil kepada semua rakyat tanpa mengira
suku, bangsa, agama, dan keturunan. Itu yang kami capai. Kita sama-sama. Nah, saudara sekalian, ini pasal miskin, dan Dr. Richard tanya, kenapa kita miskin? Baru-baru ini ada satu pertanyaan di dalam parlemen, apakah kerajaan tidak mengambil tindakan ke atas satu laporan 40 juta ringgit disimpan di Singapura, di Hong Kong, di Switzerland dalam nama yang amat berhormat Musa Ahmad. Jawaban dalam parlimen, MSCC BPA sudah clear sama dia, AG sudah clear sama dia, sebab itu bukan duit Musa, duit UMNO. Wah, rupa-rupanya UMNO ngekaut segala kekayaan di Sabah semenjak datang sini. Itu sebabnya kita oleh semua miskin. Datuk Nazri jawab ini dalam parlimen, dia ingat sudah selesai. Tidak, belum selesai. Kita tanya, kalau UMNO, duit itu kepunyaan UMNO, kenapa bukan dalam akun UMNO Sabah? Kenapa dalam akun Musa Aman? Kita mau tanya siapa bagi itu duit sama UMNO. Kita tanya dari mana itu uang. Nazir tidak tahu, kita yang tahu, kasih jawab. Dalam parlimen dia tidak tahu, ataupun dia pura-pura tidak tahu. Saudara sekalian, that's not the end of the story. Ya, dengan megah dia bilang, no more problem. Karena ini duit UMNO. Kita mau tanya, kenapa UMNO saya mau kenyangkan? Apa dulu 1 sen pun tidak ada. Apa dengan PBS, dengan LDP dan sebagainya, PBRS. Semuanya kita tahu sama Sukikang dengan apa dulu. Tapi UMNO 40 juta. Dan duit parti ini rupanya suka-suka digunakan dengan uang sendiri. Karena dalam Sarawak Report, sikit-sikit uang itu dikirim kepada anak dari Australia. Begitu apa pakai duit parti? Nah, saudara sekalian, ini jawaban kita. Kalau kerjaan tidak jawab, kita jawab senang saja. Ada kertas gitu besar itu, ada lambang barisan, ada lambang pakatan. Jawaban kita, Pakatan Rakyat tidak dilaksanakan datang. Itu dia jawab. Saudara sekalian, last kali saya tidak mengambil panjang masa, karena saudara sekalian, apabila kita keluar daripada Parasi Nasional, ya, Datuk Seri Anwar kata ikut sama kita. Saya kata kepada beliau, saya menyokong perjuangan. Selain daripada saya tidak boleh tahan dengan kerajaan yang dikenal Sabah Barisan ini, saya tertarik dengan tawaran-tawaran dan juga program yang disediakan oleh Pakatan. Saya tidak payah sebut sebab Datuk Seri akan sebut nanti. Tapi saya katakan kepada beliau, rekan-rekan saya dari APCO, ada juga dari PBS dan PBR dan sebagainya, ada baiknya sementara ini kita sokong Pakatan, kita menubuhkan satu platform, dan sekarang ini kita kenal sebagai Angkatan Perubahan Sabah APS. Karena masalah apa, saudara sekalian? Saya menghormati kita dan kami menghormati segala pimpinan di peringkat cabang, peringkat negeri, peringkat persekutuan yang sudah disusun. Kita tidak mau kacau, kita tidak mau ganggu, sebab fokus kita, keutamaan kita ialah PRU13. Jadi atas perundingan, maka beliau bersetuju, itu sebabnya kita tubuh APS. Dan ini balik menyokong Pakatan Rakyat. Sebabnya program di Sabah ini sama ada PKR dan juga DAP dan juga PAS, kita sama-sama jalan. Jadi saudara sekalian, saya berharap tidak ada waksangka bahwa APS ini masuk Pakatan merebut apa-apa kawasan, tidak. Kita menyokong, yang penting itu ialah kita memenangi. Betul kata Datuk Richard, kalau kita gaduh-gaduh, tidak ada perpaduan. Kata orang, 3 malaikat lawan 1 syaitan, tentu syaitan kalah. Tapi dalam politik ini lain sekali. Kalau 3 malaikat lawan 1 syaitan, sebab terbagi-bagi itu undi itu malaikat, maka malaikat kalah. Dr. Mahathir mengatakan baru-baru ini, dia katakan, dia umpamakan
Dia ikut English punya perkataan, dia bilang, better deal with the devil that you know rather than angel that you know. Saya translate, lebih baik berurusan dengan setan yang kamu kenal daripada berurusan dengan malaikat yang tidak kamu kenal. Ini berarti Dr. Mahathir mengakui bahwa Barisan Nasional itu adalah setan, bukan? Dan Pakatan Rakyat itu adalah malaikat. Tapi dia silap. Yang setan pun kita kenal, yang malaikat pun sudah lama kita kenal. Ini bekas timbalan Perdana Menteri, kita sudah kenal, bukan? Apa dia bilang tidak kenal itu malaikat? Jadi saudara sekalian, setan itu tidak pernah membawa kita apa juga agama membawa kepada perubahan. Tidak pernah setan itu membawa kita pertobatan. Nah, mana pastor tadi itu kan? Hanya malaikat membawa kita tobat. Jadi saudara sekalian, dengan kewujudan APS ini kita berikrar untuk membantu. Kalau mana-mana pemimpin yang boleh kita tengahkan, kita cadangkan kepada kepimpinan. Tidak ada soal kita ada berebut, hanya semata-mata untuk membantu Pakatan memastikan PRU ini akan menang. Nah saudara sekalian, saya tidak panjang ucapan ini, kalau sudah naik siap ini sama ini, tapi yang penting itu kita dengar pemimpin agung kita. Saudara sekalian, bagi pihak APS saya terima kasih kepada pertama saudara Tamrin yang begitu akomodatif. Setiap kali beliau berucap, beliau mengalulukan kewujudan APS. Dan sejak kita ada sedikit sebanyak dan sudah banyak bertambah pergabungan tenaga Pakatan Rakyat, bukan saja di Sabah tetapi di Semenanjung naik semangat. Pasal apa saudara sekalian? Setakat dulu pengundi di Semenanjung kata ya Pakatan tetap menang sudah Semenanjung, nanti Datuk Seri dikatakan. Tapi mereka bilang kalau tidak ada pergerakan di Sabah macam dulu juga masih fixed deposit barisan. Tetapi sekarang ini saudara sekalian, tsunami sudah bermula daripada Sabah. Ini bukan lagi fixed deposit, ini bukan fixed deposit. Kita berikrar menumbang Barisan Nasional. Sebab apa saudara sekalian? Barisan ini macam Gaddafi dulu Libya, tidak percaya lagi kepada rakyat mereka untuk menyokong mereka. Mereka bersandar kepada pengundi hantu dan PTI. Tetapi apa jadi dengan Gaddafi? Dia kecundang di tangan rakyatnya sendiri. Begitu juga Barisan Nasional. Walaupun dia piara ini PTI untuk mengundi, tetapi kita gabungkan tenaga ini saudara. Bukan saja di Pensiangan, bukan saja di Tuaran, bukan saja di Kota Merudu, di seluruh Sabah dan juga seluruh Malaysia. Kita satu hati kali ini kalilah bukan. Terima kasih saudara sekalian. Selamat berjuang.